Gun, tolongin apa ini? Ngapa tuh? Ini layarnya kok matinya cepet banget. Lamain dikit gitu. Oh. Bentar. Aduh, ini kucing ribet banget. Turun, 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 turun. Baru buat main. Dah, cobain. Cek dulu. Oh. Dimain dulu, dimain. Aduh. Oh iya. Nah, iya nih bener nih, udah nih. Lama nih. Bisa kan? Bisa. Oke, makasih Gun. Oke. Kayak baru itu. Kagak, yang lama. Emang susah aja ini, gue nggak pernah megang-megang. Kusut banget ke baju bazar, ngapa? Biasa, Bun, cewek gua. Selingkuh? Kagak, nggak selingkuh. Nah, terus ngapa? Jadi gini, Gun. Cewek gue suruh mandiri, susah banget. Masa iya mau begitu terus, mau sampai kapan? Wah, gue nggak ngerti dah kalau masalah cewek. Tanya Ciuti. Cik. Apa? Ini, gondrong ceweknya. Kenapa? Nggak mau mandiri. Oh. Emang lu udah suruh mandiri dia? Udah, Ci, susah banget suruh mandiri, sengke banget dah bocahnya. Nggak mau? Nggak mau juga. Harusnya lu kasih alternatif lain. Kan masih ada BRI, BNI, BCA Syariah, CIMB, ada. Ngapa jadi ke bank, Ki? Emang apaan? Mandiri, soal hidup, soal hidup, bukan soal uang. Oh gitu. Emang itu siapa sih? Pacar lu? Ya cewek Dika lah. Oh iya. Dik, gua kasih tauin nama lu nih. Pacaran itu ibarat korupsi. Nah, ngapa korupsi bawa-bawa tuh? Lah dia menikmati yang bukan haknya. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.